Oke, selamat datang kembali di channel Roji Elino, teman-teman. Pada malam hari ini kita akan membuat ramuan tradisional dari jeruk nipis, teman-teman. Adapun ramuan yang kita buat pada malam hari ini yaitu untuk mengobati batuk dan suara hilang, teman-teman. Adapun alat dan bahan teman-teman, di sini ada 2 buah jeruk nipis, teman-teman. 2 buah garpu, kemudian ini ada gelas untuk penyajiannya atau untuk menyeduhnya nanti, teman-teman. Di sini ada pisau dan alat untuk tempat memotongnya nanti, teman-teman. Kemudian di sini untuk perlengkapannya, teman-teman, di sini ada garam, teman-teman, untuk penambahan penyeduhannya nanti ya, teman-teman. Baiklah, kita masuk ke prosesnya, teman-teman. Terlebih dahulu kita ambil jeruk nipisnya, kemudian kita tusuk seperti ini, teman-teman, seperti ini. Kemudian kita bakar, teman-teman. Oke, teman-teman, ini langsung saja kita bakar dengan kompor ya, teman-teman. Dengan api dari kayu bisa juga, teman-teman, untuk membakarnya. Seperti ini. Oke, ini kita bakar sampai kulit dari jeruk nipisnya berubah menjadi hitam, teman-teman. Tapi jangan lupa teman-teman, jangan lupa jeruk nipisnya dibalik-balik atau diputar-putar seperti ini, teman-teman, biar jeruk nipisnya matang sempurna, teman-teman. Oke, seperti ini. Oke, teman-teman, untuk mengobati batuk ini, teman-teman, sekali kita minum ini sudah nampak perubahan dari seperti ini. Ini sudah mulai berubah hitam, teman-teman. Oke, teman-teman, ini sudah cukup. Jeruk nipisnya sudah berubah berwarna hitam seperti ini. Oke, kemudian kita matikan. Nah, teman-teman, ini jeruk nipisnya sudah hitam seperti ini, teman-teman. Kemudian kita iris, potong 2, teman-teman. Potong 2 seperti ini. Ini lebih bagus dipotong saat dalam keadaan panas, teman-teman, karena khasiatnya lebih terasa di saat minumnya hangat-hangat seperti itu, teman-teman. Seperti ini. Oke, ini, teman-teman, air dari jeruk nipisnya. Kemudian jangan lupa tambahkan seujung sendok garam, teman-teman.
segini teman-teman. Kemudian diaduk seperti ini. Nah, udah teman-teman, ini bisa langsung untuk diminum teman-teman. Ini teman-teman, ini untuk mengobati suara hilang teman-teman dan batuk. Diminum sehari sekali, 3 hari berturut-turut teman-teman. Pada sekali minum aja sudah nampak hasilnya teman-teman. Pasti lebih mulai terasa khasiat dari jeruk nipisnya teman-teman. Oke teman-teman, selamat mencoba.